James et les grosses pêches, Roald Dahl. Chapitre 29. Les mouettes mirent longtemps à entraîner la pêche loin de l'horrible nuage à l'arc-en-ciel. Enfin, lorsque celui-ci eut disparu à l'horizon, when it had disappeared on the horizon, tout le monde se pencha, leaned over sur l'infortuné, the unfortunate mille-pattes. Que faire? What could they do pour enlever, to get off, la couche, the layer de peinture qui le couvrait tout entier, which covered his whole body? Il était vraiment pittoresque à voir. He was a real sight to see, le mille-pattes, violet de la tête aux pieds, purple from head to toe. Et maintenant que la peinture commençait à sécher, now the paint was drying et à durcir and hardening, il était forcé de se tenir tout raide et de stay stiff, comme s'il était plâtré ou cimenté, as if covered by plaster or cement. Ses 42 pattes étaient figées comme des baguettes, or stiff like baguettes, or sticks. Il tenta de parler, mais ses lèvres ne bougeaient plus. He tried to speak, but his lips could no longer move. Il ne put sortir que de vagues sons gutturaux, could only make slow guttural sounds. Le vieux grillon de chant lui toucha l'estomac avec précaution. Comment se fait-il que cette peinture soit déjà sèche? How is this paint already dry? Demanda-t-il. C'est la peinture arc-en-ciel. It's rainbow paint, répondit James. Ça sèche très vite et c'est très dur. Dries quickly and hardens. J'ai horreur de la peinture, déclara Mademoiselle Araignée. La peinture, ça me fait penser à Tante Piquette. Paint makes me think of Aunt Spiker. Je veux dire feu Tante Piquette, parce que la dernière fois qu'elle repeignait, the last time she repainted le plafond, ceiling, de la cuisine, ma pauvre grand-mère, my poor grandma, s'était aventurée, had adventured or wandered out par erreur, by mistake, alors que la peinture était collée encore, while the paint was still drying, or sticky. Elle ne devait jamais en sortir. She should not have left toute la nuit. She could not have left. Elle a appelé au secours. She cried for help. Ça nous brisait le cœur. It broke our heart de l'entendre, to hear her. Mais avant le lendemain, by the next day, rien à faire. There was nothing we could do. Le lendemain, la peinture était sèche. Next day, the paint was dry. Naturellement, nous nous sommes tous précipités. We hurried pour la réconforter, to comfort, et pour lui donner à manger. Et, me croirez-vous, can you believe me? Elle a vécu ainsi pendant 6 mois. That's how she lived for 6 months. Immobile, unable to move, la tête en bas, upside down, les pattes collées au plafond. Tous les jours, nous lui apportions, we brought her every day, de la nourriture, some food. Des mouches toutes fraîches, fresh flies, encore chaudes, still warm. Mais, le 26 avril dernier, last April 26th, Tante Éponge, Aunt Sponge, pardon, feu Tante Éponge, dear deceased or dear departed Aunt Sponge, devait jeter un regard au plafond, looked at the ceiling, comme ça, par hasard, by chance. Une araignée, a-t-elle dit. Quelle horreur! Vite, un balai à franges! Quick, the broom! Et puis, oh, c'était si horrible. It was so horrible que je n'ose même pas plus y penser. I can dare even think about it. Mademoiselle Araignée écrasa, wiped, crushed une larme, a tear, et regarda tristement, looked sadly at le mille-pattes. Mon pauvre ami, murmura-t-elle, comme je te plains. How I feel sorry for you. Et sans espoir, and without hope, déclara le ver de terre, notre mille-pattes ne bougera plus jamais, will never again move, et sera changé en statue. It will be a statue. Nous l'installerons, we will install him au milieu d'une pelouse, in the middle of a lawn,
avec une cuvette sur la tête. Ne pourrions peut-être le peler? Couldn't we peel him comme une banane? Like a banana, suggéra le vieux crayon de champ. Ou le frotter avec du papier vert? Dit le coccinelle. S'il arrivait à tirer la langue, if he just stuck his tongue out, dit le ver de terre en souriant, en souriant peut-être pour la première fois de sa vie, smiling maybe for the first time in his life. S'il a tiré, if he stuck it out aussi long qu'il peut, as far as he could, nous l'attraperions, we could grab it, tous en même temps, de toutes nos forces, and with all our strength. Nous arriverions, we might end up à le retourner comme un gant et ferait peau neuve to pull him inside out like a glove, and he would have a new skin. Le silence qui suivit, the silence which followed, permit aux autres de peser le pour et le contre, to weigh the for and against de cette proposition si intéressante, to that so interesting proposal. Je pense, dit doucement James, je pense qu'il vaudrait mieux, I think it would be better, mais s'interrompit, but he interrupted himself. Qu'est-ce que c'est? Fit-il. J'ai entendu une voix. J'ai entendu crier quelqu'un. I heard someone yelling. Chapitre 30. Tout le monde tendit l'oreille. Everyone listened attentively. Psst! Là! Revoici! La voix venait de loin. Impossible de comprendre ce qu'elle disait. It was impossible to understand what it said. It came from far off. Ce sont encore ces diables de nuageois. It's still those diabolical, evil cloud people, j'en suis sûr, s'écria Mademoiselle l'Araignée. Ça vient d'en haut. It's coming from up there, dit le ver de terre, et machinalement, mechanically, tout le monde leva la tête, looked up. Tout le monde, à l'exception du mille pattes, qui ne pouvait pas bouger. Au secours! Cria-t-il. À nous, cette fois-ci, nous l'aurons! Au-dessus de leur tête tourbillonnait et dansait un gros nuage noir, a huge black cloud, qui ne promettait, which promised, rien de bon, nothing good. Et ce nuage d'aspect si redoutable, and such a threatening, menacing cloud, se mit aussitôt à grogner, to grumble, à rougir, roar comme une bête féroce, like a ferocious beast. Puis, ils réentendirent la voix de tout à l'heure, mais cette fois-ci, elle était bien claire et distincte. « Ouvrez les robinets! Open the taps! » cria-t-elle. « Ouvrez les robinets! Open the taps! » 3 secondes plus tard, le nuage se fondit, the cloud split, et se déchira, tore comme un sac de papier, like a paper bag, puis se fut la douche. Then, like a shower, des torrents d'eau, torrents of water, pas une pluie qui tombe goutte à goutte, not a rain falling drop by drop, pas du tout, not at all, des masses d'eau, masses of water, sheets of water, une sorte d'océan craché, like an ocean spit out par le ciel, sur leur tête, et ça tombait avec fracas, it fell with such a fracas, que les mouettes d'abord, sur les mouettes d'abord, first on the seagulls, puis sur la pêche elle-même. Et les passagers, the passengers, pris de panique, panic-stricken, tournaient en rond, spun about, ran around, s'accrochant, grabbing on à n'importe quoi, to anything, à la tige, à un fil de soie, et l'eau descendait toujours, and the water fell continuously. Grondant, rougissant, avec des bruits de tonnerre, with sounds of thunder et des forces Herculean force, assourdissant, deafening, écrasant, crushing, on aurait dit les chutes d'eau le plus gigantesques de tout l'univers, like the largest waterfall in the universe,
interminable, unending et fatal and fatal. Impossible de parler, impossible d'y voir clair, impossible de respirer, impossible to see, impossible to breathe, impossible to speak. James Henry Trotter, cramponné, hanging on à un fil de soie, se dit que c'était là sûrement, it was surely now, la fin de toute chose, the end of all things. Mais soudain, suddenly, aussi brusquement, as brusquely qu'il était venu, as it came, le déluge, cessa, ended. La pêche était sortie du nuage. Les mouettes l'avaient traversé. The seagulls had pulled them through. Les courages, the courageous, les merveilleuses mouettes. Et de nouveau la pêche naviguait, saine et sauve au clair de lune, in the moonlight. Je suis trempé, dit en grelottant le vieux grillon de champ, et cracha des litres d'eau. J'ai toujours cru que ma peau était imperméable. I always thought my skin was waterproof, se lamenta le ver de terre. Mais voilà, elle ne l'est pas. Je suis imbibé, I'm imbibed or full, soaked d'eau. Regardez-moi, regardez-moi, hurla le mille-pattes. Tout excité, je suis propre. I'm clean. La peinture est partie, je peux bouger. Oh, merveilleuse nouvelle, dit le ver de terre. Et le mille-pattes se mit à danser, à faire des cabrioles, puis chanta. Vive la pluie, vive la tempête, je suis guéri, I'm healed, ma joie est complète, and my joy is complete. Je redeviens, oui, c'est possible, le plus glorieux des insectes nuisibles, the most glorious of harmful insects. Ah, veux-tu te taire? Will you be quiet? Dit le vieux grillon de champ. Mais regardez-moi donc, but look at me, cria le mille-pattes. Pas une fêlure, not a scratch, pas un bouton. J'ai frôlé la mort, I flirted with death, l'enfer, le poison, and hell and poison. Mais me voilà remis à neuf, but look at me, good as new, immortel, fort comme un bœuf, ressuscité, resuscitated, indestructible, indestructible, le roi des insectes nuisibles.